Nā, he pō whakamiere i ngā taringa o te marea, he pō whakanui hoki i ngā morehu o te 28. Koirā ngā tino kaupapa o te taiopenga waiata e kīia nei ko Opera i te Pā, i tū i te marae o Rotowhio, i Whakarewarewa. Haruru ana te pō i te reo iere o Bean Marchesi. He waiata whakamāeneene hoki ki ngā taringa whakarongo o ngā mōrehu o te 28, rā ko rātou nei hoki e whakahōnorehia ana i tēnei pō. Especially with the feel in the that they had for opera when they were overseas uh, in places like Italy and North Africa. We're reminiscing some of the songs that they sang and uh, some of the things that they heard when they were overseas. So we're, we're, we're incorporating that, but keeping in mind it is still a concert. Tūturu anō hoki mō tēnei o ngā manu tīoriori o te pō. I te wā i whiwhi ahau ki te karahipi o Tahauata Morihana, ā, mā tērā ka whakawhānuitia wēnei mahi waiata mōku. Kua 14 tau e whakahaerehia ana a Opera ki te pā, ā, i hua ake hoki nā te kite i te tini maha atu e ngākau nui ana ki ērā momo waiata. Nō reira he mihi nui ki a rātou, ā, mō te pō nei, me rātou i tae mai ki te whakanui i te kaupapa. He pō ātaahua, he pō whakahirahira, ka wani kē. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.